السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الاعدادي. النهاردة إن شاء الله هنكمل حل كتاب المعاصر الفصل الدراسي الثاني. معادنا النهاردة مع يونت 8 الوحدة الثامنة The Amazing World Around Us العالم الرائع من حولنا. اللي فاتوا الفيديو الأول فوق في قائمة التشغيل هيلاقي يونت 7 وهيلاقي شرح يونت 7 وبرضه يونت 8 وحل كتاب المدرسة موجود فوق في قائمة التشغيل. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو حد محتاج المرحلة الابتدائية هتلاقوا رابط القناة الجديدة في صندوق الوصف عمرو رجب 2. أي حد محتاج حاجة في المرحلة الابتدائية هيلاقي برضه حلول كل الكتب وشرح المنهج بالكامل. بيج 66 صفحة 66. أول حاجة معانا بيقول لي The north of Bangkok in Thailand is about 100 أو 10 million people. النقط في مدينة بانكوك في تايلاندا حوالي 10 مليون شخص. البولوشن التلوث، population السكان، weather الطقس، transport النقل طبعا عدد السكان. Egypt is a big in the north of Egypt في شمال أفريقيا. country مصر دي country. بلد city مدينة. island جزيرة. ocean محيط طبعا مصر country يعني دولة أو بلد. كايرو Alexandria desert. Not is 220 kilometer long. river نهر مصر اسكندرية الصحراوي. pavement رصيف. road طريق. street شارع طبعا اسمه طريق مصر اسكندرية الصحراوي طوله 220 كيلومتر. متر كيلومتر and centimeter are length. الحاجات دي بتقيس البريدجز كوبري تاورز أبراج measurement أدوات قياس ولا tunnels أنفاق طبعا measurements. The underground goes through along. المترو يمر من خلال. كيف كهف. فورست غابة. تانل نفق. باث ممر طبعا ده كله من خلال التانل اللي هو النفق. You can cross the أو to the other side of the Nile. ممكن تعبر الناحية التانية من النيل by walking on that عن طريق المشي في هذا. tower البرج. pyramid الهرم. tunnel النفق. bridge الكوبري. طبعا احنا ممكن نعدي للناحية التانية من خلال البريدج اللي هو الكوبري عن طريق المشي على الكوبري. Bangkok is a very city. There are too many people there. بانكوك المدينة empty فارغة أو فاضية. crowded مزدحمة. quiet هادية. calm برضه هادية طبعا فيها ناس كتير تبقى مدينة crowded يعني مزدحمة. Big 67 الحمراء تاور برج الحمراء in Kuwait was built in 2011. اتبنى في 2011. So it's an old building. ده مبنى old قديم. ancient عتيق. modern يعتبر حديث. crowded مزدحم طبعا 2011 يبقى يعتبر modern حديث. بانكوك is the north of Thailand. بانكوك بالنسبة لتايلاند island جزيرة. river نهر. country بلد. capital عاصمة طبعا هي العاصمة بتاعتها. We need to buy some more water. This bottle is احنا محتاجين مية لأن الإزازة دي empty فارغة أو خلصت. crowd زحمة. noisy مزعجة. small صغيرة طبعا empty يعني فارغ أو فاضي. كايرو is one of the tallest buildings in Egypt. واحد من أطول المباني في مصر. كايرو تاور برج القاهرة. كايرو بيراميد مبنى هرم القاهرة. ايلاند جزيرة القاهرة. بالاس قصر طبعا كايرو تاور اللي هو برج القاهرة. The Egyptian Museum المتحف المصري has a lot of today. فيه engineers مهندسين. officers ضباط. visitors زوار. thieves اللصوص طبعا مليء بالزوار. The Suez Canal قناة السويس. The Mediterranean Sea البحر الأبيض المتوسط. to the Red Sea قناة السويس بتعمل ايه بين البحر الأبيض المتوسط والبحر الأحمر. describes تصف. lifts ترفع. links تربط. builds يبني طبعا link يعني يربط. English is easier me to study than math. is easier from me for me of me to me طبعا for me يعني بالنسبة لي من الرياضة. The Nile Bridge الكوبري النيل. goes the Nile under through over down الكوبري طبعا فوق النيل يبقى over. page 69 على الجرامر، والجرامر برضو مشروح في قائمة التشغيل فوق. نختار كده الصف الأول إعدادي. قائمة الصف الأول إعدادي هنلاقي يونت 8 الدرس الأول والتاني. ماونت إيفرست قمة جبل إيفرست is than ماونت كليمنجارو هي نقط بالنسبة لجبل كليمنجارو. high highest the highest
higher. طبعا عندي هنا كلمة than يبقى صفة er than higher than. القاعدة بتقول كده الصفة القصيرة بنضيف لها er وبعدها كلمة than عشان دي صفة قصيرة. Which bridge is not the 6 October bridge كوبري 6 أكتوبر or the قصر النيل bridge؟ أيهما أطول؟ long longest longer the longest بيقارن بين اتنين longer. The museum is usually المتحف عادة on Saturday than on Sunday برضو مقارنة بين حاجتين. crowded most crowded more crowded the most crowded. crowded طبعا من الصفات الطويلة بنحط قدامها more صفة than يبقى more crowded than. This book is than yours. Most difficult than more difficult than as difficult difficult طبعا عندنا هنا than يبقى more difficult than أكثر صعوبة من. بعد كده عندي سوزان is than her cousin منى. سوزان أكتر من بنت عمتها منى. more beautiful than the beautiful most beautiful beautiful طبعا دي صفة طويلة يبقى برضو more beautiful than. Today the weather is yesterday بيقارن الطقس النهاردة بالأمس. as colder as cold than coldest colder than طبعا as ما as صفة as لو دي مش موجودة ماشي. طبعا is colder than يعني أبرد من. page 70 صفحة 70. she is her sister من أختها. pretty جميلة as prettier as اسمها as صفة as ما تنفعش. prettier than prettiest طبعا هي تعتبر بالنسبة لأختها أجمل من أختها تبقى prettier than. My uncle is than my father. rich richer as rich not rich طبعا بيقارنوا طبعا برضو بأخوه than يبقى صفة er. The post office مكتب البريد is not to my house than the park. near nearest as near nearer طبعا هنا هو مديني برضو كلمة than يبقى نختار الصفة اللي فيها er. yesterday was warm بالأمس كان دافئ. but today لكن اليوم أكثر دفئا. warmer than warmer warmest the warm هنا خلاص يبقى نختار warmer مش هنحتاج كلمة than عشان مفيش حاجة تاني بعدها تبقى but today is warmer يعني أكثر دفئا. correct. the Nile river نهر النيل is longest than the Amazon في than يبقى longer أطول من. the pyramids of Giza are easy for tourists to visit than مقارنة بين اتنين. easy آخرها واي بنضيف لها بنحول لآي اي ار يبقى easier than يعني أسهل من. عادل is tall but رامي is أطول منه يبقى taller. this car is very nice but that one is أجمل منها nicer. كايرو الكسندريا ديزرت رود طريق مصر اسكندرية الصحراوي is about 220 كيلومتر longer طبعا 20 كيلومتر long بس. The new museum is far than the old museum. far من الصفات اللي هي الغير منتظمة بتبقى يا إما further يا إما farther باليو. which place is most modern A or B طبعا more عشان دي مقارنة بين اتنين. The library is quieter than the funfair المكتبة أهدى من مدينة الملاهي طبعا quieter than مش than. page 72 عمر and علي are talking about famous places الأماكن المشهورة. Can I ask you some question? Yes of course طبعا أو بالتأكيد. How not is the Great Pyramid? It's 146 meters high. مديني هنا high يبقى قال له how high كم ارتفاعه. How many people live in Tokyo in Japan? كم عدد الناس اللي عايشين في طوكيو في اليابان؟ قال له not طبعا 37 مليون 500,000 people يعني 37 مليون و500 ألف يبقى طبعا هنا قال له حوالي يبقى about. What is Lake Baikal in Russia? It is 220 kilometers long طولها 220 كيلومتر يبقى كام الطول؟ ينفع اقول how long طب هنا مش مديني how long يبقى نقول what length يعني ما الطول what length. How old is الأقصر temple طب معبد الأقصر عمره قد ايه؟ قال له it's just under 3500 years old طبعا عشان ده بيسأل عن عمر شيء معين.
The Great Pyramid الهرم الأكبر of Giza is than the Red Pyramid من الهرم اللي هو الريد بيراميد الأحمر. Tall, taller, tallest, the tallest. طبعا بيقارن بين الاتنين في than يبقى taller than. My friend lives to the school than me. Nearer, near, nearest, the nearest. برضه هنا في than يبقى nearer than. The traffic is in a city than in the countryside. Worse, bad, worse, the worst. طبعا worse than يعني أسوأ من. How not is this hole? It's 200 meters deep. عمقها 20 متر عمق. يبقى كام العمق اللي هو how deep. The in Cairo is very busy. النقط في القاهرة مشغول. الترافيك، الفود، الدرينك، البلوشن، التلوث، المشروب، الطعام، المرور. طبعا الازدحام المروري عالي جدا في القاهرة. The policeman asked the woman to the thief. الشرطي طلب من الامرأة ان هي تعمل اللص. give تعطي، deliver تسلم، prove يثبت، describe توصف. طبعا طلب منها انها توصف، يوصف او يصف، انها توصف مين؟ اللص. How people live in Cairo. More than 200 million people. 20 مليون شخص عايشين هناك. How long كم الطول. How many كم العدد. How much كم الكمية أو كم الثمن. How deep يعني كم العمق. طبعا كم عدد الناس. How many people. Page 73. There are many visiting the museum today. هيزوروا المتحف النهارده. Builders اللي هم البنائين. Engineers مهندسين. Tourists سياح. Animals حيوانات. طبعا tourists. The opposite عكس أو مقابل كلمة better is worse, white, windy white أبيض عاصف واسع worse يعني أسوأ طبعا worse. Which is the Nile or the Amazon? The Nile. أيهما النيل ولا نهر الأمازون؟ قال له النيل. taller أطول older longer higher. طبعا طول أفقي يبقى أيهما longer. بعد كده عندي تصحيح خطأ. The cinema is empty than the metro. أكتر من المترو يبقى empty آخرها y تقلب إلى I emptier. He is taller than his brother أطول من أخوه اسمها than واسمها then. Which building is tall? Cairo Tower or the Great Pyramid مبنيين يبقى taller أيهما أطول. She is beautiful than her cousin دي صفة طويلة المفروض نحط قدامها كلمة more تبقى more beautiful أكثر جمالا من her cousin. بعد كده بيقول لي هنا اكتب عند amazing world around us العالم الرائع من حولنا وده متجاوب في نهاية الكتاب. Page 79. The تحيا مصر bridge is the world's widest not bridge. Information, suspension, evaporation, condensation. تكثف، تبخر، كوبري معلق. Information طبعا كوبري تحيا مصر من أوسع الكباري suspension المعلقة على مستوى العالم. I enjoy أنا استمتعت أو بستمتع the view of the Nile بمنظر النيل at the end of the day في نهاية اليوم. إمتى الواحد بيستمتع؟ لما يكون فيه sunrise شروق شمس، sunset غروب الشمس، sun كريم واقي من الشمس، sunshine شروق الشمس عاملة زي sunrise طبعا وقت الغروب اللي هو sunset. There is a beautiful of the city from Cairo Tower. واحنا في برج القاهرة بنشوف ريفيو مقالة نقدية، ريفيجن مراجعة، فيو منظر طبيعي، بريفيو تقديم طبعا فيو اللي هو منظر طبيعي. Mountain is the most dangerous sport at all. أخطر رياضة في العالم أو من أخطر الرياضات. Delivery تسليم، climbing تسلق، weighing rough، skating التزحلق طبعا mountain climbing اللي هو تسلق الجبال. It's important to be proud of your countries. من المهم ان انت تبقى فخور بان اللي بلدك بتعمله. sunrises شروق، suspensions معلق، achievements انجازات، sunset غروب طبعا achievement اللي هي انجازات البلد اللي انت عايش فيها. The bridge has a glass so you can see the river under your feet. الكوبري فيه جلاس نوت عشان كده انت ممكن تشوف النهر وانت واقف برجلك. float يطفو، floor art، door باب، window شباك طبعا has a glass floor الأرضية إزاز. remember that it's important to be when you give your opinion. تذكر remember يعني يتذكر هنا فعل أمر يعني بيقولك دايما افتكر أهمية إن أنت تكون ناط لما تدي الأوبينيون بتاعك لما تدي رأيك. cross يعبر، impolite غير مؤدب، safe آمن، polite يعني مؤدب طبعا نكون مؤدبين. not means able to cause harm.
harm يعني ضرر أو أذى، يسبب ضرر. dangerous خطير. cheap رخيص. polite مؤدب. safe آمن. dangerous يعني خطر أو خطير. page 80 the opposite of beautiful عكس كلمة جميل. important هام. dangerous خطير. popular مشهور. ugly قبيح. طبعا عكس كلمة beautiful اللي هي جميل، طبعا كلمة ugly اللي هي قبيح. most modern cars are معظم السيارات الحديثة they are not cheap معظمها نقط هما مش رخيصة. narrow ضيقة. expensive غالية. empty فارغ. ugly قبيحة، طبعا معظمها expensive يعني غالي. The تحيا مصر bridge is 36 مترز 67.36 مترز wide اتساعه deep عمقه old عمره heavy الثقل بتاعه، طبعا ده كله بيتكلم عن الاتساع. many people enjoy walking في ناس بتحب تتمشى the bridge in the evening. cross يعبر. across يعني عبر. between بين. next بجوار. across. what do you about the new TV show what do you think يشكر. think يغني. think يغوث. think يفكر. ما هو رأيك اسمها what do you think أو what's your opinion يفكر أو يعتقد، أو هنا ما رأيك فيه. I am proud not my father أنا فخور ببابا. he does his best to make us happy يبذل قصارى جهده ليخلينا سعداء. of from to of طبعا proud of يعني فخور بيه. I disagree you أنا لا أتفق معك. disagree يعني لا يوافق، عكسها agree. English is the most important subject المادة الأكثر أهمية. معك بقى disagree of you at you to you with you طبعا اسمها I disagree with you. The world's page 83 the world's not suspension bridge opened in Cairo. widest wide wider the widest طبعا الأكثر اتساعا، وهنا جايب ذا خلاص ويقول لي ذا هنا تمنع الذا التانية دي، يبقى المفروض ان the world's widest. Some people think that math is not subject of all بين كل المواد. difficult more difficult محتاجة than most difficult the most difficult طبعا دي ناقصة ذا يبقى the most difficult الأكثر صعوبة. on Saturdays أيام الأحد أو السبت the market is not than on Fridays في than هي مقارنة بين اتنين. quieter than quite quietest the quietest طبعا quieter than أهدى من. whales الحيتان are not animals in the world في العالم كله، بيقارن الحيتان بكل الحيوانات. big bigger محتاجة than the biggest biggest طبعا the biggest هي الأضخم في العالم كله. all these houses كل هذه المنازل are nice but ours لكن بتاعنا احنا is هيقارنوا بيهم كلهم بقى nicer than nicest the nicest the nicer طبعا الأجمل the nicest. that pen is of all بكل إعلان the better the best more good most good طبعا good تبقى the best لأنها صفة شاذة. this is film I have ever seen ده أجمل فيلم أو الأكثر مللا. this is the boring as boring more boring the most boring الأكثر مللا، أكثر فيلم ممل أنا شفته في حياتي. what is the not town in your country the largest larger more large the most large large صفة قصيرة وهنا في زي يبقى زي صفة est. a chair is الكرسي comfortable than a sofa بيقارن الكرسي بالسوفا. least little the least less طبعا هنا في than يبقى less than. what do you think is not city in the world في العالم كله بيقارن مدينة بكل المدن اللي في العالم. exciting more exciting most exciting the most exciting the most صفة هي تبقى the most exciting الأكثر تشويقا. تصحيح الخطأ. what is the better place to play tennis near here what is the better طبعا better اللي هي أساسها كان good اسمها the best اللي هي الأفضل، مش اسمها the better. page 84 84 tennis is least dangerous than football التنس أقل خطورة من الفوتبول طبعا less ده اللي هي أصلها كان little هنا في than يبقى less than أقل من. ice skating التزحلق على الجليد is safe than skiing أكثر أمانا من التزحلق. التاني طبعا هنا هتبقى عندي هنا safe بيقارن بين اتنين هتبقى أكثر أمانا ودي صفة أخيرة هي r سوري نحط لها r بس. she is tall in our country في بلدنا كلها الأطول يبقى the tallest لأن tall دي صفة قصيرة
insects الحشرات are the more dangerous animal، طبعا are the most عشان في the. The blue car is most expensive than the red car، أكثر غلاء في than يبقى more. Tokyo is the busier city in the world، طبعا busiest EST. One of the more beautiful parts of the museum is the entrance، المدخل. واحد من أكثر الأماكن جمالا في المتحف هو المدخل، تبقى the most. زي ما عملنا في اليونت اللي فات وكان في تفاعل جميل جدا، سبتلكوا كام سؤال وحلتهم في الكومنتس، نفس النظام هنا هسمعكم الليسن وانتوا حلوا من نفسكم في الكومنتس في التعليقات. تحيا مصر بريدج is the world's widest suspension bridge. تاني، تحيا مصر بريدج is the world's widest suspension bridge. It opened in May 2019. It opened in May 2019. It's 67.36 meters wide. تاني، it's 67.36 meters wide. The bridge crosses the Nile's Warrag Island. The bridge crosses the Nile's Warrag Island. ندخل على التشوز. أحمد is intelligent than سامي، بيقارن أحمد بسامي في الذكاء as most more less، طبعا في than يبقى more intelligent than. This is the company in the world. the more لا طبعا the biggest the bigger the big، طبعا the biggest الأكبر. Are you proud be Egyptian، في هنا مصدر proud of proud at to with، طبعا proud to be Egyptian أن تكون مصري. proud of يجي بعدها شخص يعني فخور بحد تاني. Many people enjoy بيستمتعوا across قصر النيل bridge in the evening. sleeping النوم عليه، walking التمشي، swimming السباحة، diving الغطس، طبعا يتمشوا. Many people enjoy walking on the glass of تحيا مصر bridge. glass اللي مصنوع من الجزاز وبيتمشوا عليه. flower وردة، flower دقيق، floor أرض، fire نار، طبعا floor اللي هي الأرضية اللي مصنوعة من الزجاج. It's important to be polite. من المهم ان انت تكون مؤدب when you not your opinion. make take give ask، لما تدي رأيك يبقى give your opinion. Mountain climbing is the most sport. Many people fall and die. تسلق الجبال هو الموست نوت سبورت، ناس كتيرة بتسقط وتموت. beautiful الأجمل، safe الأكثر أمانا، cheap رخيصة، dangerous خطيرة، طبعا الأكثر خطورة dangerous. page 88. We must our environment البيئة. fail يفشل، lose يخسر، protect يحمي، damage يدمر، طبعا لازم نحمي البيئة. My young brother أخويا الصغير looks my dad they are the same. looks like angry some alike، طبعا فيهم شبه كبير جدا من بعض. looks like. What's your of doing a sport every week؟ ما رأيك في ممارسة رياضة كل أسبوع؟ What's your not of dream of حلمك، thought of opinion of think of. لو think كان قال لي what do you think of، إنما what's your يبقى what's your opinion يعني ما رأيك فيه، هي بتساوي what do you think of. What is the more difficult subject؟ طبعا دي حليناها كتير. most. How much people helped to build the bridge؟ الناس يعد يبقى how many. سلمى is the more is the most. active girl أكثر بنت نشيطة. He is good at English than me بيقارن، وجود صفة شاذة، هو حد يقول gooder طبعا اسمها better يعني أفضل من. عندي باراجراف تحيا مصر بريدج وده متجاوب في نهاية الكتاب. page 96. Toa wants to take part in حابة تشارك في the school for talented يعني موهوب. musician موسيقيين. award جائزة، competition منافسة، museum متحف، treasure كنز طبعا في الكومبيتيشن. There were more than 1600 of Egypt's most treasures on display في المعرض. treasure يعني كنوز، valuable يعني قيمة، cheap رخيصة، inexpensive يعني رخيصة برضو، honored يعني عادية، طبعا شيء قيم وثمين يعني valuable. One of the most beautiful parts of the museum واحد من أجمل الأجزاء في المتحف is the enter يدخل، entrance المدخل، entry دخول، enters يدخل الفعل طبعا entrance يعني المدخل.
The Egyptian museum contains valuable. المتحف المصري يحتوي على valuable pleasure سرور treasures كنوز measures أدوات قياس. سوري هقول الجملة تاني. The Egyptian museum contains يحتوي valuable pleasure treasures كنوز measures أدوات قياس awards جوائز. طبعا في treasure يعني كنوز. 97. The temple is full of. المعبد مليء that carry its roof اللي شايلة السقف. They are made of stone مصنوعة من الحجارة. walls حوائط columns أعمدة trees أشجار gardens حدائق. طبعا أعمدة اللي هي columns. museums المتاحف helps us to our historical objects. المتاحف بتساعد إن احنا نعط أشياءنا التاريخية for other people للناس الآخرين. بلاي يلعب apply يطبق display يعني نعرض بي يعني يدفع. طبعا نعرضها في المتحف. رمسيس second رمسيس الثاني is the biggest in the museum في المتحف. هو أكبر entrance مدخل space فراغ article مقالة statue تمثال. طبعا أكبر تمثال. The old museum المتحف القديم didn't have for 100,000 ancient objects 100,000 قطعة أثرية. spice space trace race. طبعا في space يعني مساحة أو فراغ مفهوش أي مساحة أو ما يكفيش ل100,000 قطعة أثرية. Number 9. The Grand Egyptian Museum المتحف المصري الكبير its first visitors in 2019 came أتى left غادر hit يضرب welcomed رحب بأول زوار لي في 2019 يبقى welcomed. My family went to Alexandria to spend our راحوا اسكندرية قضوا our meal وجبتنا subject مادة sport رياضة holiday أجازتنا. طبعا holiday. أحمد عرابي is my favorite character وكاركتر يعني شخصية. أكيد انتوا واخدين دراسات وعارفين مين أحمد عرابي. historic historical history historian. طبعا شخصية تاريخية historical. I read the website أنا قريت الويب سايت before choosing any books. views منظر reviews مقالات نقدية thoughts أفكار ideas برضو أفكار. طبعا reviews. مقالة نقدية دي بتعرفني الحاجة دي أقراها ولا ما أقراهاش كويسة ولا مش كويسة بتديني وجهة نظر عامة عن الشيء اللي أنا هعمله سواء فيلم أو مسرحية أو كتاب. What is the note for your coming late season فصل من فصول السنة. reason سبب cause سبب برضو expression تعبير. cause بتاخد حرف الجر of reason بتاخد حرف الجر for. reason for يعني سبب لي. the teacher allowed us to allow يعني يسمح بيجي بعدها مفعول to زائد المصدر. allow ادي هنا عندي كلمة to ده في الاكسبريشنز في التعبيرات. tell me the reason قول لي السبب you were absent yesterday. absent يعني غائب. ليه كنت غائب. why لماذا where أين when متى how كيف. طبعا لماذا اللي هي why. page 99 سؤال الاستماع. سمعكم بقى نحل مع بعض. The Valley of the Kings is in Luxor. It's one of the most popular places for tourists to visit. We went early because that is the quietest time. It's get busier later. The Valley of the is in Luxor. طبعا وادي الملوك Kings. It's one of the most popular places for to visit اللي بيزوروا طبعا التورستس. We went early because that is the not time quiet time الأكثر هدوءا. It gets busier later بيبقى بعد كده مزدحم. سؤال choose. In 2002 في 2002 there was a nod to design a bigger and more modern museum. كان في competition منافسة ريس سباق composition فقرة park حديقة. طبعا كان في منافسة للي يصمم كوبري أفضل. A is a book that gives tourists information كتاب بيدي للسياح معلومات about a place. guide book كتاب إرشادي. note book كراسة. مجازين مجلة. newspaper جريدة. طبعا guide book اللي هو الكتاب الإرشادي. The Knot Museum is in London موجود في لندن. الفرنش المتحف الفرنساوي. Egyptian المصري. إيطاليا الإيطالي. بريتش البريطاني. طبعا المتحف البريطاني موجود في لندن. famous is the opposite عكس كلمة famous اللي هي مشهور. عكسها ايه. dangerous خطير. crowded زحمة. unknown غير معروف. modern حديث. طبعا هو عكسها unknown. the lesson is the not one is the difficult most difficult more difficult as محتاجة as ومور محتاجة than يبقى the most difficult one أصعب درس علينا. this problem is easy it's the one I have ever solved. في the صفة est ولا easier ولا more easy ولا easy. طبعا is the easiest الأكثر سهولة.
The museum has more than 13 million. المتحف فيه 13 مليون people شخص objects شيء mountains جبال fountains يعني نافورة طبعا فيه 30 مليون objects قطع أثرية. Was the language of the ancient Egyptians لغة المصريين القدماء Spanish الإسبانية English الإنجليزية Arabic العربية hieroglyphic الهيروغليفية طبعا hieroglyphic. Page 100 My uncle is the person in my family. No one is older than him. ما فيش حد أكبر منه خالص في العيلة كلها. يبقى هو youngest ولا tallest ولا oldest ولا deepest. طبعا هو الأكبر يبقى oldest. There are many objects in the museum. dirty قذرة valuable قيمة cheap رخيصة ugly قبيحة. في أشياء valuable يعني ذات قيمة عالية. correct تصحيح الخطأ. The Karnak temple is most crowded than the Valley of the Kings. طبعا بيقارن ده بده يبقى more crowded than. We went early because that is the quieter time. لأن ده أهدى وقت يبقى في ذا يبقى quietest. الأقصر is the better place to visit in winter. في the better طبعا يبقى the best اللي هي من good. Trains القطارات are fast than cars أسرع من الكارز يبقى faster than. وهنا عايز paragraph عن the Grand Egyptian Museum المتحف المصري الكبير وده متجاوب في نهاية الكتاب. كده وصلنا لاختبار يونت 8. هسمعكم الليسن وبعد كده نحل مع بعض. The world's widest suspension bridge is in Cairo. The world's widest suspension bridge is in Cairo. People enjoy walking across the bridge. This bridge opened in 2019. You can see the river under your feet on that bridge. أول واحدة فين؟ طبعا أكثر كوبري أو أوسع كوبري معلق في العالم في كايرو اللي هو كوبري تحيا مصر. طبعا الناس بتستمتع بالووكينج المشي. افتتح امتى؟ 2019. قلنا طبعا وانت ماشي بتشوف الريفر تحت رجلك. عندي محادثة بين أسامة وأحمد talking about تحيا مصر بريدج عن كوبري تحيا مصر. هاي أحمد هاي أسامة. Where did you go yesterday؟ رحت فين بالأمس؟ I went to enjoy not across تحيا مصر بريدج. هيروح يعمل ايه عند الكوبري؟ طبعا هيتمشى walking. Oh really how long did it take to finish building it؟ هما بنوه في قد ايه؟ It not 32 months to finish it. أخذ طبعا it took. هو علينا قال لي take احنا هنرد في الماضي. Do you know that it's the world's not suspension bridge؟ أوسع يعني ايه widest؟ هو أنت تعرف إن هو أوسع كوبري في العالم معلق. Yes of course طبعا بالتأكيد. What is the best not to cross the bridge؟ قال له at sunset يبقى أفضل وقت. What is the best time؟ قال له what a beautiful view يا له من منظر رائع. Comprehension القطعة The oldest museum أقدم متحف in Cairo opened in 1835. There were more than 160,000 of Egypt's most valuable treasures on display. في أكتر من 160 ألف قطعة أثرية موجودة معروضة هناك. However ومع ذلك the museum didn't have space وما فيهوش مكان for 100,000 other objects ل100 ألف قطعة تاني ملهمش مكان. In 2002 في 2002 there was a competition اتعملت منافسة to design a bigger اللي يصمم bigger and more modern museum متحف أكثر اتساعا وأكبر من الموجود. The competition had 1557 designs. جه لمصر 1557 تصميم from more than 80 different countries من أكثر من 80 دولة. The Grand Egyptian Museum اختصاره GEM welcomed its first visitors وافتتح ورحب بأول زوار in 2019 في 2019. It's further from the city بعيد شوية عن المدينة center than the old museum من المتحف القديم. But only 2 kilometers على بعد 2 kilometers from the pyramids الجيزة من أهرامات الجيزة قريب جدا من أهرامات الجيزة. It has more space في مكان for valuable objects الأشياء التاريخية. More people can see them ناس كتيرة ممكن تشوفها. And it's able to look after the objects really well زي تعود على الأشياء. One of the most beautiful parts of the museum واحد من أجمل الأماكن في المتحف is the entrance المدخل with its big plants في نباتات كبيرة and statues وتماثيل. The biggest statue is أكبر تمثال هناك 12 متر statue في رمسيس second نقلوا رمسيس الثاني وتحط هناك فين في مدخل المتحف المصري الجديد. أول سؤال What is the main idea of the passage؟ ما هي
الفكرة الرئيسية للقطعة. ممكن نقول the history، بيتكلموا عن تاريخ of the museums، المتاحف in Egypt، فين يا جماعة؟ في مصر. وممكن أعملها أقول the Grand Egyptian Museum، المتحف المصري الكبير. السؤال التاني what does the underlying pronoun them، كلمة them ما تشير لإيه؟ قلنا احنا طبعا بتشير للvaluable، valuable اللي هي ليه؟ الحاجات القيمة. valuable ايه تحديدا؟ objects. Why do you think we built the Grand Egyptian Museum؟ ليه تعتقد احنا بنينا المتحف الجديد ده؟ أول طبعا because we didn't have، ما كانش عندنا مكان أو فراغ أو حيز، يعني ايه space for more object، لأشياء أكثر. The underlined word valuable، كلمة valuable مين نقرر فيها مين؟ زي معناها harmful مؤذي، important هام، cheap رخيص، unimportant غير مهم، طبعا معناها important يعني مهم. The old museum، المتحف القديم is than GM، القديم أكبر، smaller أصغر، أكثر قيمة not older than طبعا أصغر. The Grand Egyptian Museum، المتحف المصري الكبير اللي هو الجديد يعني is the city center، بالنسبة لوسط البلد. near قريب، far from بعيد شوية، not in مش فيها close to قريب، طبعا هو far from بس هو قريب من أهرامات الجيزة. اللي choose the center of Cairo، وسط البلد is very there are lot of people and cars، في ناس كتيرة وسيارات. narrow ضيق، quiet هادي، crowded مزدحم، empty فارغ، طبعا crowded. The تحيا مصر bridge is the widest bridge in the world، هو suspected يشك، suspension معلق، support يدعم، dangerous خطير، طبعا هو كوبري suspension يعني معلق. It's a or an scene to have all this rubbish in the street، إنه إن يكون في زبالة كتير، ده cheerful منظر مبهج، exciting شيق، wonderful رائع، ugly قبيح، طبعا ده منظر ugly. I enjoy walking across the جسر النيل، نقط بحب أتمشى على جسر النيل، bridge كوبري، pyramid هرم، citadel قلعة، tower برج، طبعا bridge. You can put all these books، ممكن تضع كل هذه الكتب on the desk. There is enough لأن في enough wood currency space center، طبعا في enough space. طب تعال نترجم كده wood خشب، currency يعني عملة، center يعني مركز. The museum has a lot of valuable، في valuable numbers أرقام جوا المتحف، competition منافسات، pyramids أهرامات، treasures كنوز، طبعا في كنوز رائعة. The bridge was built on stone to stay strong، مبني على شوز عروض، valleys وادي، columns أعمدة، lines خطوط، طبعا الأعمدة عشان تحافظ عليه، strong يعني قوي. تقى is than رقية، quite than quieter than quietest more quiet، طبعا quiet يعني هادي، صفة قصيرة يبقى quietest quieter than، معلش مش ذا، طبعا دي لو بنقارن تقى بكل الناس هي طبعا be quieter than. I think سيوة، أعتقد إن سيوة is place in Egypt، بيقارن سيوة بكل الأماكن، nice nicer nicest the nicest، طبعا هو الألطف يبقى the nicest. I like going to الأزهر park، بحب أروح حديقة الأزهر. There is a space for all my family there. So لأن ولذلك because لأن في مكان but ولكن to لكي طبعا because لأن فيها مكان يكفي الكل. The Nile is long river in the world، بيقارن النيل بكل نهار، وهنا يبقى هنقول the longest الأطول. Which building is the older، طبعا is the oldest عشان مديني the. My brother is good at English than social studies، طبعا is better جيد at English than social studies. Who is tallest، نبيل or your brother، بيقارن اتنين نبيل والأخ يبقى أيهما taller يعني أطول. بعد كده عايزين paragraph عن تحيا مصر بريدج، كوبري تحيا مصر، طبعا ده متجاوب في نهاية الكتاب. وبكده نكون وصلنا لنهاية يونت 8. لو حد عنده أي مشكلة في أي حاجة كلمني في الكومنتس، وبعتذر عن لو في أي خطأ أو في أي مشكلة في الفيديو. انتظرونا إن شاء الله في الفيديو القادم. يونت 9 الوحدة التاسعة، مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.